bwysig ers y wawr. Wedi cael dadenu fel cael barel, ac yn peth roedd mewn chi'n beth bach del. Be sydd yn gadw yn lloff y dyn? Disgwyl tywallwch, disgwyl y dyn. Ystlyn, pa ystyd sydd I beth fel hyn? Pam na chi ben ac ysgwyddau gwyn? Pam na chi adain yr eryd balch? Pam na chi lygaid y barcu i'r gwalch wrth I ti helo yn y coed a'r hos? Gwell na golau yw sŵn y nos. Ystlyn, yn ystod ein sgwrs bach ni, Sionyddwch y machlid sydd y deithio di. Mae llwybrau di o